Roedd Maira Joseph yn byw mewn tŷ yn Nathereth, pentref ar fryniau Galilea. Roedd Maira yn gofalu am y cartref yn ei gadw'n lan a choginio'r bwyd. Sairodd Joseph ac roedd efo'n gwneud pob math o bethau o bren i'r bobl oedd yn byw yn Nathereth. Roedd ddent yn edrych ymlaen at yr amser y byddai bachban Maira yn cael ei eni. Roedd Maira yn brysur iawn yn gwneud dillad i'r baban. Roedd Joseph yn brysur iawn yn gwneud cryd i'r baban.